Bonsoir, fidèles amis télé et radio spirituelle DAE, chers amis internautes, bonsoir. Nous vous remercions chaque fois quand il sonne 20 heures, chaque vendredi soir, heure du Bénin, de vous savoir nombreux de par plusieurs pays à nous suivre. Nous vous remercions. Ce soir, nous allons parler ou entretenir sur les rituels de fin d'année et sur ce qui est le Fa et quelles sont les prescriptions que donne le Fa sur les rituels de fin d'année. Et pour en parler, nous avions reçu pour vous quelqu'un qu'on ne présente plus. C'est vrai qu'il s'est fait pas trop sentir ici, mais par ses explications, vous l'avez vu dans quelques-unes de nos émissions et dans nos journaux d'ici et DAE TV. C'est bien sûr Sa Majesté Da Soumandjè Houéni. Bonsoir, Da. Bonsoir. Et bienvenue enfin au cœur du mystère. Enchanté. Ravi. Et qu'est-ce que les amis internautes qui voient Da Soumandjè Houéni sur le plateau d'Au cœur du mystère, et qu'est-ce qu'ils peuvent déjà comprendre par Da ? Qui est Da Soumandjè Houéni ? Merci beaucoup. Merci, merci à vous tous. Merci de m'avoir invité sur cette tribune de savoir. J'implore les forces de la lumière de jaillir sur tout ce que nous allons à dire ce soir pour que chacun à la maison puisse recevoir et en faire sa cause. Da Soumandjè Houéni, je suis chef de la collectivité Malévo Kagbomia. Je suis le premier ministre du roi de Houëgbo, Dada Gbɛdonuzo Acɔjí. Je suis conseiller spécial du roi le roi Djahoutɔ Dodo de Kpojɛ Tɔba Dixwɛ. Naturellement, on dit Gbonugan. C'est ça. Je suis Rodinde du culte vaudou Yɛhwe. Je suis un kabbaliste, je suis un astro-géomancien. Je fais la chiromancie et la chiromancie. Je suis un pluridimensionnel en la matière de la connaissance et de la lumière. Je suis fondateur du sacré ordre initiatique de la force de la lumière, de la religion naturelle. Et tout à l'heure, nous allons en parler, ce qu'on appelle la religion naturelle. Je suis prêtre du Fa. C'est d'ailleurs ce pourquoi je suis sur ce plateau d'ailleurs. Vraiment. Merci de m'avoir invité. C'est nous. Merci à tous ceux qui nous regardent d'ici et d'ailleurs. Merci à tous les prêtres du Fa. Merci à tous les gourous, à tous les sachants du monde visible et invisible, à toutes les entités de la lumière. Namasté. Namasté Da, et merci. Et vous, comme le décor vient d'être planté, on ne peut pas parler de Da Soumandjè Houéni sans parler ou sans faire allusion au Fa et surtout de Anagofa d'ailleurs, puisqu'il faut le préciser. Naturellement. Naturellement. Ouais, Anagofa, oui. Et qu'est-ce qu'on peut déjà comprendre par le Fa en général et le Anagofa en particulier ? Vous me permettrez que par moment j'aille en fond, parce que le Fa, tellement que c'est conçu, quand avec notre langue maternelle on l'explique, c'est plus convaincant. Anagofa, Fa, kabǐ Fɔnfa. Fa gbɛnúnywɛ́, gbegbe gbɛjɔ, é wɛ Fa jɔ. Dans la Bible, dans Genèse, il a été dit : au commencement existaient les ténèbres et la lumière fut des ténèbres. Sín akplɔ́kplɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, wěziza, gbeɖiɖe mɛ ɔ́, wěziza tɔ́n nyí. Mais quand Dieu créa la terre et le ciel, c'est ce jour-là que le Fa a été créé. Le Fa n'est pas une personne. Le Fa n'est pas une matière. Le Fa, c'est du vent, c'est de l'air. C'est une énergie qu'on ne voit pas. C'est Dieu en togo. Comme Dieu, on ne le voit pas. Est-ce qu'il est femme? Est-ce qu'il est homme? Est-ce qu'il est humain? Est-ce qu'il est... Le fa a été créé le même jour où Dieu créa la terre et le ciel. Gbe gbe gbɛ jɔ, gbe nɛ́ gbe wɛ fa jɔ. Dieu a créé la terre, le ciel, l'est et l'ouest. Hwetɔ́n wá jí, hweyixɔ wá jí. É bló nǔ ɛnɛ. É dá tɔ, é dá ayǐkúngban, é dá zo, é dá jɔhɔn. Bɔ nǔ ɛnɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ylɔ́ les quatre éléments. È kpɔ́n gblogblo tɔn mɛ ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ gbɛligbó ɔ́, ée gosín jǐnukúnsin bó wá dodo mɛ é, é gosín jǐnukúnsin ɖɔ mɛ bó wá dodo mɛ é, bó wá gosín hwetɔ́n wá jí, bó yi hwexɔ wá jí ɔ́, nǔtɛ́ é bló? Bónú é ka bló lě ɔ́, é bló croix. Mǐ ná mɛ jí é bló plus. Bɔ mǐ ná mɔ agǒso énɛ́ lɛ́ɛ. È kpɔ́n agǒso énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, xwísísɛ nukɔntɔn e tíin ɖo gbe mɛ, bó nyí xógbe e Mawu dó dá gbɛ ná é, bó ɖɔ sín akplɔ́kplɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, gbeɖiɖe mɛ ɔ́, gbɛ ɔ́ jɔ. Gbe. Gbe ɔ́ nɛ́. Gbe ɔ́, é ná xwísísɛ ɖokpó, bɔ é ná xwísísɛ ɖokpó, bɔ xwísísɛ énɛ́ nyí gbɛligbó ɔ́. Ɖǒtó xó ɖɔ ɖě ganjí, écoutez très bien. Puisque mǐ ná ɖɔ fa xó kpowun gidigidi ǎ, mǐ ná sɔ́ fa dó nǔnywɛ́ tɛ́ntin bó tínmɛ. Xwi ɖokpó énɛ́ ɔ́, é nyí gbɛligbó. Xwi e gosín hwetɔ́n wá jí bó yi hwexɔ wá jí ɔ́, é dá kéze ɔ́ kpódó zǎn kpó. Ɖo gbeɖiɖe Mawu ɔ́ tɔn mɛ ɔ́, bɔ gbɛ ɔ́ jɔ ɔ́, kéze ɔ́ tíin bɔ zǎn tíin. È sɔ́ agǒ ɖě jó nú zo ɔ́, è sɔ́ agǒ ɖě jó nú tɔ ɔ́, bó sɔ́ ɖě jó nú ayǐkúngban, sɔ́ ɖě nú jɔhɔn ɔ́, bɔ é jínjɔ́n jí. Nǔɖé ma hu ɖó è ɖɔ Mawu, mɛ e ɖɔ sɛ́gbólisa, mɛ e ɖɔ mɛtɔ́ lɔ̌n fí, mɛtɔ́ e ɖo lɔ̌n, é ɖɔ lɔ̌n fí e nyí fí línlín e afɔ ma sixú yi bɔ è mɔ jɛ fí e fó dó ǎ é. Lɔ̌n dɔ̌n, bɔ mɛtɔ́ lɔ̌n fí e ɖo lɔ̌n dɔ̌n ɔ́, bɔ è ma nɔ mɔ ǎ é. É ka wá ɖó nǔ ɛnɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Fí e un ɖó tínmɛ ɖo gbe gbe gbɛ jɔ wɛ fa jɔ ɖe ɔ́ tínmɛ un ɖe nɛ́, bɔ yě ná mɔ mɛ jí fa nyí mɛxó nú gbɛtɔ́. É nyí gbɛtɔ́ wɛ ɖó fa yǐ ǎ, tínmɛ wɛ un ɖe. Hǔn hwenu e Mawu ɔ́, nǔɖé ma hu ɔ́, é ɖó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bɔ ayǐkúngban, zo, nǔ bǐ wá ɖ'é mɛ é ɔ́, xwízízɛ énɛ́ ɔ́, é jɛ xó ɖɔ jí. Bɔ gbe e un ɖɔ din é ɔ́, gbe ɔ́, é zɛ xwi ɔ́, é yi mɔ Yɛkú. Gbe ɔ́, é yi mɔ Yɛkú, bɔ gbɛligbó e gosín hwetɔ́n wá jí bó yi hwexɔ wá jí ɔ́, zǎn kú. Fí e ɖɔ yɛ ɔ́ kú, ée yɛ ɔ́ tɔ́n ɖo gbe ɔ́ línu ɔ́, au zénith. É wɛ zɔ́n bɔ malɛnu lɛ́ɛ ja nu kí gbé ɔ́, yě ná kpé sɛ́ ɔ́, yě nɔ kpan nukɔn zénith ɔ́, hwetɔ́n wá jí ɔ́. Ée gbe ɔ́ zɛ hwɛ ɖo dɔ̌n ɔ́, bó tɔ́n ɔ́, é wá yi xɔ. Donc, le gbe a quitté l'est pour l'ouest. Pour l'ouest. Bɔ ouest énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ yɛ ɔ́ kú ɖe. Bɔ hwetɔ́n ɔ́, hwe ɔ́ nɔ yi kú. Vǒvǒlívó bɔ xu li gbo bɔ è ɖɔ ɔ́, è sɔ́ ɖó jǐnukúnsin ɔ́ kpódó ayǐkúngban tántɔn. Ɖó nú a yi kpɔ́n vǒvǒlívó, mɔ̌ è ɖɔ mɛ, bó kpɔ́n wěkɛ́zú ɔ́, fítɛ́ wɛ é ka yi fó dó bɔ è sixú ɖɔ? É wɛ è ɖɔ vǒvǒlívó, c'est le ciel ça. Jǐnukúnsin ɖɔ è ɖe fɔngbe ɖɔ vǒvǒlívó, é ɖó vivɔnu bónú è sixú ɖɔ fí lě é vɔ dó ǎ. Énɛ́ wɛ è wá mɔ oli, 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 ali e nyí é ma ɖó vivɔnu ǎ é. Oli. Fɔngbe dó nǔɖé lɛ́ɛ amú jɛ mɛ wɛ a? C'est en cela que pourquoi tout expliquer en français pour comprendre la quintessence même de ces mots-là. É ɖɔ xuligbo é ɔ́, é ɖɔ nǔ dín, nǔ díndín bó yi dín, kpɔ́n lě xu ɔ́ ɖo dín bó ɖe gbɔn é. Kpɔ́n lě xu ɔ́ dlɛ́n bó ɖo dín bó ɖo yiyi gbɔn é. Bɔ é ɖɔ dǐ mɛ jǐ, bɔ é ɖɔ dǐ. Bɔ mǐ mɔ gbe ɔ́, bó mɔ yɛkú ɔ́, bó mɔ oli ɔ́, bó wá mɔ dǐ ɔ́. Bɔ nǔ énɛ́ nyí nǔ nukɔntɔn e jɔ gbegbe gbɛjɔ wɛ nǔ lɛ́ɛ jɛ. Ɖɔ mì ɖɔ mɛ̌ ka ɖɔ fá gbɛtɔ́ wá bló? Hwenu Jezu ko jɔ hwenu ǎ. A nǔ mɔ jɛ mɛ wɛ a? Ɖó mɛ lɛ́ɛ vɛ́ sín nɔ mɛ jí, bó kɔ́ nɔ lɛ́ɛ ɖo nǎ ba ɖu wɛ bó yi hɛn nǔɖé ɔ́ fá. Éeǒ. Gbeɖiɖe Mawu gbɛnɔ ɔ́ tɔn mɛ wɛ nǔ nɛ́ ɔ́ é jɔ. Hǔn è mɔ gbe, mɔ yɛkú, mɔ oli, mɔ dǐ ɔ́, bɔ é jínjɔ́n zo ɔ́ jí, bó jínjɔ́n tɔ ɔ́ jí, bó jínjɔ́n ayǐkúngban ɔ́ jí, bó jínjɔ́n jɔhɔn ɔ́ jí. Bɔ é ka ɖo nǔ ɖɔ ɖo fá tomɛ ɔ́, è nǎ mɔ fá éyɛ́, bó ná mɔ bokɔ́ lɛ̌gbá, bó ná mɔ mǐnɔná, bó ná mɔ nǔɖé ma wú. Mɛtɔ́ lɔ̌n fínyɔ́. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɛ́. È nǎ mɔ nǔɖé ma wú. È nǎ mɔ bokɔ́ lɛ̌gbá. Nǎ tínmɛ nǔ e ɖɔ ɖe bɔ bokɔ́ lɛ̌gbá nǎ tínmɛ, bó ná ná mɔjɛmɛ jí e nyí nǔ e nya yě ɖe ɖo amǐsaxɔ mɛ ɔ́ ǎ. Nǔ vo ɖɔ è ɖe. È wǎ mɔ mǐnɔná. Nǔɖé ɖɔ ɖe bɔ mǐnɔná. Nǎ tínmɛ. Fá nɛ́. È sɔ́ gbe ɔ́, gbe ɔ́ mɛ è mɔ nǔɖé ma hu bó kpacɛ nú nǔ bǐ. É ɖo gbe ɔ́ mɛ wɛ ɖe gbe ɔ́, bɔ nǔ bǐ jɔ, abǐ? Mǐ sɔ́ yɛkú ɔ́, ntɛ́ mǐ mɔ ɖo fínɛ́? Onǔnywɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě cí ablu kplɔ́kplɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ ablu ɔ́ mɛ wɛ nǔ zo ɔ́ gosín. La lumière fut des ténèbres. Hǔn nǔnywɛ́ gɔ́ngɔ́n, nǔnywɛ́ sósó, toutes les connaissances de cette vie se cachent dans l'invisible, dans le noir. Énɛ́ mɛ ɔ́, mǐnɔná é wɛ kpacɛ nú énɛ́ ɔ́ ɖo akpɔ́kpɔ́ ablu ɔ́ mɛ. Ablu ɔ́ wɛ mǐnɔná é kpacɛ ná, fí e mǐnɔná kpacɛ ɖɔ ɖe. Fá wá jínjɔ́n oli ɔ́ jí. Dudu mavɔ. Inépuisable. É nɔ vɔ gbeɖé ǎ. A se se fá gbé bɔ é vɔ gbeɖé ǎ. Gbɛ ɔ́ ná bónú a tún káká nǎ yi glín, bɔ mɛ ɖěvo ná lɛ́ bɛ́ bó tún. C'est pour ça d'ailleurs que pour l'initiation dans le Fa zoun ou autre, é nɔ yi ɖo zǎn mɛ. C'est pour cela que quand on veut initier quelqu'un à la forêt sacrée, on le fait la nuit. En tout cas, chez nous. Et un seul bokono ne le fait pas. Jamais. Il faut plusieurs au moins. Je dis plusieurs, pas trois, quatre, non, plusieurs. En tout cas, chez nous, les Nago, au moins sept personnes au moins. Sept bokono. Ouais. Il faut sept prêtres de bokono. Ɖěe è mɔ bokɔ́ lɛ̌gbá, bokɔ́ lɛ̌gbá wá jínjɔ́n dǐ ɔ́ jí, bɔ a byɔ́ fá tomɛ ɔ́, a mɔ fá, a mɔ mǐnɔná, a nǎ mɔ bokɔ́ lɛ̌gbá, bó ná mɔ nǔɖé ma wú. A mɔ nǔ atɔn lɛ́ɛ ɔ́, a ɖo gbɛ ɔ́ tɛ́ntin. A nǔ mɔ jɛ mɛ wɛ a? Fá ka nyí ntɛ́? É nyí ali e jí wɛ gbɛtɔ́ ɖokpó gbɔn lě, bó tunwun éɖée nǔ e nyí é. Ɖó mǐ sɔ́ gbɛtɔ́ ɖokpó te ɔ́, mǐ ná mɔ kanjɔ ɖo lan tɔn mɛ é, atán nu tɔn mɛ é, sin e ɖo lan tɔn mɛ é ɔ́, é jínjɔ́n tɔ ɔ́ jí ɖo élément ɛnɛ lɛ́ɛ mɛ. Adǎn e mɛ e nɔ wá é, hlɔ̌nhlɔ́n nɔ sa é, xomɛ nɔ sin é, zozo é nɔ mɔ é, è sɔ́ dó zo ɔ́ sín ali nu. Un sɔ́ fá bó wá ɖo jɛ ɖo gbɛtɔ́ sín ninɔmɛ wɛ ǎ, mɔ nukún jɛ wú. Gbɔ e nɔ gbɔjɛ́ é, l'inspiration, l'expiration, gbɔjɛ́ funfún ɖo lan tɔn mɛ é, é jínjɔ́n jɔhɔn ɔ́ jí, bɔ agbaza e mɛ mǐ ɖe lě din é, bɔ a mɔ dǎsun ma jɛ hwe nyi ɖe é ɔ́, agbaza énɛ́ ɔ́, é nyí tɛ́? É wɛ nyí kɔ́ ɔ́ nɛ́. Bɔ xó ɖe mɛ é ɔ́, é wɛ nyí kɔ́ ɔ́ nɛ́. Bó nɔ lɛ́ kɔ mɔ lɛ́ mɔ nǔɖé ma hu ɔ́. Bɔ é ɖɔ l'homme est poussière et il retournera. Nǔ énɛ́ ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, nǔ wɛ nyí bó nyí nǔ bɔ è inventé ɖěbǔ, é nyí nǔ bɔ è yi ba sín fí ɖě bó dɔn wá ǎ. A kpɔ́n xwili jí mǐ ɖe bó yi ɔ́ a? Hǔn gbɛtɔ́ mɛ ɔ́, fí e hwɛ yi mɔ fá ɖe ɔ́, fá ɖo hwɛ mɛ ɖɔ wɛ è ɖe. É sɔ́ nyí ɖɔ fá yi mɔ gbé a xwe ǎ, fá ba gbé a xwe ǎ, fá ɖo hwɛ mɛ, bɔ a nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí fá ɖíe. A nǎ tunwun ɖɔ nǔ ɔ́ ɖíe. É wɛ zɔ́n bɔ è nɔ yi zun. Mama fá ko ɖo, le fa existe, réside dans chacun de nous. É wɛ zɔ́n bɔ hwɛ ná tunwun wuntun e jí hwɛ ɖe é. Mɛ wɛ zɔ́n bɔ è nɔ yi zun bó nɔ yi tɛ bló ɖɔ nyɛ wuntun lě jí un ɖe, bɔ wuntun énɛ́ ɔ́ ɖɔ nyɛ ma ɖu agǎsá gbeɖé kpɔ́n, ɖó un ɖo agǎsá ɖu wɛ ɔ́, un ɖo nǔ wa gbɛ bó nɔ fí wɛ ɔ́, nǔ ce ná ɖó ta kɔ nu ǎ. Fá énɛ́ ɔ́, kabǐ du énɛ́, sín énɛ́ e wá nú mì ɔ́, wěkwín énɛ́ e tɔ́n nú mì ɔ́, numéro ce énɛ́ e tɔ́n ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ má ɖo yɛ gbeɖé, bó ná ɖu nǔ e myá, nǔ e nyí nǔ vɔvɔ ɔ́, a ma dó nǔ vɔvɔ kabǐ nǔ ná ɖu nǔ ami vɔvɔ kabǐ dě súnnu kɛtɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Ɖó un ɖo yiyi nǔgbó nǔ wa wɛ ɔ́, nukúnta myá mì. Un mɔ kwɛ́ ná nɔ zán dó azɔn vava mɛ, nǔ jɛ mɛ go mɛ, nǔ jɛ akɔ́nta mɛ, nukún myá nɛ́. Hwenu e a yi bɛ́ gbɛ ɔ́, hwenɛ́nu wɛ vǐ towe xɛ nǔ. Kwɛ́ e a nǎ xɔ ciment ná a yi zán dotóxwé ɔ́, nǔtɛ́ nyí nɛ́? Nukún myá we, zun jɛ afɔ nu. Un ma ná ɖu lyǒ kanblá dó bó ɖu ablǒ ǎ. Un ɖo mɔ̌ ɖu wɛ ɔ́, yě nɔ blá gbě ce. Azɔ̌ mɛ mǐ ɖe fí din ɔ́, wa nǔɖé nú yě ǎ, yě ka blá gbě ce bó bló complot ce. Nyɛ kpó yě kpó ka ɖó tagba xó ɖěbǔ ǎ. Ba ka wa nǔɖé nú yě ǎ, ɖó a ɖo ablǒ ɖo ablǎ ɖu wɛ ɔ́, a ma wa nǔ ɖěbǔ ǎ, yě ka gbě towe blá wɛ. Nǔ e a ko sɔ́ wɛ ko nyɔ́ vlafo. Nyɔ̌ wa towe azɔ̌ mɛ wɛ ko nyɔ́ vlafo. Bɔ è ɖo gbě towe blá wɛ, a ka wa nǔ ɖěbǔ nú yě ǎ. Suúlu nú hwiɖée a ɖe wɛ zɔ́n. Bɔ naturellement, principe négatif énɛ́ ɔ́ nɔ wá zé dó gbɛ towe jí bɔ nǔ mɔ̌ cí nú we wɛ. Bɔ a ɖɔ nǔtɛ́ un ka wa nú yě din? Nǔtɛ́ un wa nú yě din bɔ yě ka ɖo xó ce ɖɔ sɔ mɔ̌? A ma ná ɖu afití gbeɖé ǎ. Numéro towe ná zɔ́n ɖɔ ɖó a ɖo afití ɖu wɛ ɔ́, wǎn á vɛ́ we. Lan wínwɛ́n ná ɖu ǎ, ɖó a ɖo ɖuɖu wɛ ɔ́, a lɛ wǔ bó sá parfum. Gbɛtɔ́ gban fí bó ka wá nú vɛ́ xo ɔ́, mɛ mǐtɔn nɔ jí xó ɖɔ xó ɔ́ bǐ ɔ́ dégagé. Hwɛ ké xó ɔ́ tɔn sɔ́ nyɔ́ se nú mɛ ɖěbǔ ǎ. A ma wɔ jɛ Jean jí, a wɔ jɛ Pierre jí, ɖó xó towe nyi agǒ mɛ. Dans une société, ça existe toujours. Su ma nyí nú mɛɖé. Hǔn hwenu e a yi mɔ fá, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ tunwun afɔ e è nǎ ɖe é. É nɔ zɔ́n bɔ è nɔ tunwun mɛɖée. É nɔ zɔ́n bɔ è nɔ tunwun nǔ e è nǎ wa dó mɛɖée wú, bó ná nyí mɛ bó zán gbɛ élɔ́ kpɛ ɔ́, bó ná gosín fí. Mǐ ka ɖo fá ɖɔ wɛ ɔ́, mǐ ná sɔ́ fá bó yi mɔ ɖɔ mɛ jí. Mɛ ɖě tíin bɔ a nǎ yi mɔ ɖɔ mɛ jí, azětɔ́ wɛ tɛ́ dó zakɛ́tɛ́ tɔn wú, bó nɔ dɔn kúnyákúnyá, bɔ é nɔ kpɔ́n káká bló mɛ jí, ani wɛ un ka wá nyi dó sɔ mɔ̌? Bɔ è nǎ ɖo nǔ wa n'i wɛ. Afɔ nyɔ́, yɛhwe nɛ́ wɛ è nǎ xa n'i káká. Afɔ nyɔ́, atínma énɛ́ wɛ è nǎ wa n'i. Bɔ é ka ná sɔgbe ɖěbǔ ǎ. A nǎ tunwun nǔ wɛ a? Mɛ énɛ́ ɔ́, é tunwun éɖée ǎ. É nyí numéro tɔn ɔ́, é tunwun signe tɔn ǎ. Donc c'est obligatoire à un être humain de s'initier au fa. C'est vital même. C'est le sang qui circule dans les veines de l'homme. Le fa est l'alpha et l'oméga. Il est incontournables dans la vie d'un être humain. D'un être humain. Point barre. È ɖɔ nú nǔnywɛ́tɔ́ agbaká lɛ́ɛ ɖɔ bónú è ɖɔ contraire ɔ́, a nǎ ɖɔ nú mɛ ɖɔ kún se wěma ó. A nǎ kanbyɔ́ nɛ̌ gbɛ ka jɔ gbɔn a jí. È ɖɔ nú mi ɖɔ gbeɖiɖe mɛ ɔ́, ayǐkúngban jɔ bɔ kéze ɔ́ jɔ bɔ zǎn jɔ a? É vɔ. Fá e ɖɔ un ɖe ɔ́, é nyí wɛnsagun nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpódó Mawu kpán. Le messager entre les humains et le Dieu suprême, nǔɖé Mawu ɔ́, mɛtɔ́ lɔ̌n fínyɔ́. Voilà. Ntɛ́ Mawu ɔ́ ka ɖɔ nú mì wɛ? Ntɛ́ Mawu ɔ́ ka ɖo ɖiɖɔ nú mì wɛ ɔ́, c'est à travers le signe de Fa là que tu peux lire ta destinée. C'est ce que je peux vous dire. Ok, merci. Et puisque nous sommes à la fin, pratiquement à la fin de l'année 2020, on parle de Fa parfois, et est-ce que je me suis tenté de vous demander, est-ce que le Fa a des recommandations sur des rituels de fin d'année ou des prescriptions, par exemple, parce que tout le monde se lève et on dit, bon, nous sommes à la fin de l'année, je dois aller me purifier, je dois aller me désenvoûter, je dois faire ci, je dois faire ça. Parce que je sais, d'après nos investigations, nous savons qu'il y a certains rituels qui se font au niveau des Bokono et de leur Favi, et si je peux m'exprimer ainsi. Mais j'aimerais demander, ces rituels se font à la base de quoi ? Est-ce que c'est le Fa qui donne ces recommandations-là ? Est-ce qu'il faut d'abord être initié avant de faire ces genres de rituels de purification ou comment ça se passe ? Mais écoutez, il n'y a pas cette chose qui n'est créée et qui n'est pas le Fa qui l'a dit. Même la Bible qui a été créée, c'est le Fa qui l'a révélée. Vous comprenez ? Même la Bible qui a été écrite, c'est le Fa qui l'a révélée. Donc il n'y a rien qui est créé sans que le Fa ne l'a pas entendu dire. Nǔ e gbɛtɔ́ ná wa ɖo gbɛgbónu fí ɔ́ bǐ ɔ́, Fa mɛ wɛ. Han e a nɔ se, bɔ hansinɔ ɖe gbɔn tó ka ɔnkɔ bǐ ɔ́, Fa wɛ. Nǔnywɛ́ e bló caméra ɖě ɖo yɛyɛyɛ yí wɛ ɔ́, Fa wɛ. Azinkpo jí mǐ jínjɔ́n fí ɔ́, Fa wɛ. Awu a dó kɔ ɔ́, Fa wɛ. Ayǐ e jí mǐ ɖe fí din ɔ́, Fa wɛ. Ntɛ́ wú un ɖɔ mɔ̌ nú we? Ée sun ɖo xwe ɖokpó lě, é nyí xwe mɛ ɖɔ janvier wá décembre ɔ́, ɖo Fɔn sín azǎn línlɛ́n mɛ ɔ́, mɔ̌ wɛ mǐ lɛ́n gbɔn a? Wútu e wá yi ɔ́, mǐ ko ɖo sunzán 11 bó byɔ́ 12 mɛ. Sunzán 13gɔ́ mɛ mǐ ɖe ɖíe. Au niveau C'est le 13e mois de l'année. Au niveau de la tradition. Énɛ́, c'est le 13e mois de l'année. Sunzán 13gɔ́ mɛ mǐ ɖe. Donc ça voudra dire que, au niveau de vous, les chefferies traditionnelles, vous n'utilisez pas le calendrier grégorien. En temps normal, nú mɛ ɔ́, mǐ ná kúdó Fa sín prescription ɔ́, mǐ ná zán yovó sín azǎn lɛ́ɛ dó wa Fa ná. Ɖó sun ɔ́, nǔlínlɛ́n wɛ, un ɖɔ gbégbé gbɛ jɔ ɔ́, é wɛ sun jɔ, é wɛ hwe jɔ. Bɔ mǐ ka ɖo hwe ɔ́ xwedó wɛ, bó ɖo sun ɔ́ xwedó ɖo azǎn lɛ́ɛ ná wɛ. Hǔn sunzán e nyí Fɔn tɔn, bɔ è nɔ zán alɔ vo mɛ wɛ éyɛ́ ɖe, bɔ è lɛ̌n, bɔ xwe énɛ́ nɔ fífó wɛ ɔ́, nǔ wa nyi do e mǐ nyɛ bó wa, nǔ wa nyi do e mǐ ma nyɛ bó wa é, agɔ e mǐ jɛ dó ayǐhínhɔ́n gbɛ ɔ́, agɔ e mǐ jɛ dó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, agɔ e mǐ jɛ dó atín kpó kan kpó, mǐ tunwun. Vlafo ɔ́, mǐ gɔn ma tunwun ɔ́, agɔ énɛ́ mǐ ná nyí hwɛgbe tɔn bó yí bɔ gbɛ ná jó nú mǐ. C'est partie des principes analogiques. Gbɛsu lɛ́ɛ wɛ ɖɔ mɔ̌. Nyí gbɛtɔ́ ko nyí hwɛhutɔ́ bó ko tunwun. Un wa nǔɖé lɛ́ɛ vlafo súsú tunwun ɖɔ un wa nǔɖé lɛ́ɛ nyi do. Ajo énɛ́ vlafo ɔ́ jɛ wɛ un jɛ. Aga énɛ́ vlafo ɔ́ lɛ wɛ un lɛ. Mɛsɛ́ vlafo ɔ́ ba un yi ba. Nǔ e un tunwun ɖɔ gbɛ dó sɛ́n tɔn lɛ́ɛ ɔ́ bló wɛ un yi bló vlafo. Consciemment, un tunwun ɖě lɛ́ɛ, ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ un tunwun ǎ. Xwe ɔ́ xwe ɔ́, un se wǔvɛ́ ɖé, afɔ nyɔ́ azɔn ɖé blá mì ɖo xwe énɛ́ xwe, bó hɛn gbɛ ce bó fún lɛ̌n. Nǎ dúdú bɔ nú un fó xwe énɛ́ byɔ́ xwe ɖěvo mɛ ɔ́, nǎ lɛ́ ɖɔ ké ná jɛ azɔn wɛ a? Ma ɖɔ mɔ̌ nɛ́. Afɔ nyɔ́ xwe énɛ́ xwe ɔ́, un se wǔvɛ́ alɔkpa alɔkpa, nǔ jɛ akɔ́n jí nú mɛ, adǎngbomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ wá, bɔ un ɖó káká bó traversé bó xwe ɔ́ ná fó wɛ bó ka fó. Nǎ lɛ́ ɖɔ mɛ jí nǎ nɔ blúju mɔ̌, bó ná lɛ́ byɔ́ xwe ɖěvo mɛ kpódó wǔvɛ́ énɛ́ kpó ɔ́, faut faire la rupture. Rupture énɛ́ wɛ nɔ mɛ jí, a nǎ lɛ nǔ baɖabaɖa awě énɛ́ lɛ́ɛ e xo we, wǔvɛ́ lɛ́ɛ énɛ́ mɛ a nɔ ɖo xwe énɛ́ mɛ é ɔ́, tu t'en débarrasses de tout. É wɛ nyí xwewúlí lɛ́ɛ. Bɔ xwewúlí lɛ́ɛ ka ɖo fínɛ́ ɖo alɔ we jí ɖo fálí jí. Fá sú wɛ ɖɔ mɔ̌, bó ɖɔ xwe su ɔ́, émí nɔ yi amasin mɛ, bɔ è nǎ lɛ émí, bɔ nǔ e ko nyí hɛ̌n kpó fo kpó ya kpó, nǔ e ko nyí nǔ bɔ émí lɛ́ɛ ɔ́, émí jɛ glɔ̌n, bó yi fɔ han nú hwɛ, émí jɛ glɔ̌n, bó yi tó sín kan mɛ, émí jɛ glɔ̌n, bó gbo kpɛn alikɔ nú nǔɖé nǔɖé ɔ́, hwetɔ́nnu ɔ́, émí byɔ́ amasin mɛ lě ɔ́, è nɔ slá wǔ nú émí. Et quand tu te purifies, quand tu purifies l'aura, é cí mǐ byɔ́ Yɛsinsɛn ali jí ɔ́, mǐ ná ɖɔ aura, fá cí aura ɖɔhun. Bɔ nú é su yé ɔ́, nǔ bǐ nɔ kalé, nǔ bǐ nɔ kwé. Hwenu e a ka yi nettoyer, purifier aura towe ɔ́, a mɔ ɖɔ étoile mitɔn é nɔ zé, bɔ é nɔ briller, mɔ̌ nyí fá lɔmɔ̌. Hwenu e fá ko jɛ glɔ̌n, bó ko wa nǔɖé nǔɖé, bó ko gbɔ ali nú nǔɖé, bó ko protéger we. Xwe ɔ́ fó dandan mɛ ɔ́, é ɖó ná byɔ́ amasin bó lɛ wǔ. Bɔ han étɔn lɛ́ɛ, é ná jɛ kɔn. Nǔ e ná nɔ ɖu é, é ná jɛ kɔn. Bɔ è nǎ bló en action de grâce, bó ná sixú byɔ́ xwe ɖěvo mɛ kpódó fɛ́nú ɖagbe ɖěvo kpó. Hwi mɛ lɔmɔ̌ nyí fáví é, ée a lɛ lǐndɔ̌n towe ɔ́, ɖó fá ko nyí lǐndɔ̌n towe. É wɛ nyí tableau e ɖo xo towe mɛ é. É jí wɛ gbɛwéma ɖe bɔ è nɔ wlán é. Ée lɛ énɛ́ ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, a nǎ wá lɛ hwiɖée. É wɛ zɔ́n bɔ nǔɖé tíin bó nɔ kpácá mì bónú bokɔ́n lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mɛ, bokɔ́n ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mɛ jí sɔ́ fá towe ɖ'ayǐ bónú un ko lɛ ǎ wá yi. Fá ɖě tíin bɔ è nɔ sɔ́ bó sɔ́ ɖ'ayǐ bónú è ko lɛ nɔ wá yi ǎ. Nú mɛ e ɖɔ mɔ̌ nú we hǔn, sɔ́ fá towe bó sɔ́ yi xwé. Un ɖo yovó tomɛ, dǎ lɛ̌ fá ce ma wá. Gbe e mǐ nɔ yí énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí nǔgbó ǎ. É nyí nǔgbó ǎ. Ɖó hwenu e è lɛ fá towe ɔ́, bɔ è lɛ âme towe ɔ́, corps ɔ́, le temple qui Qui habite ton esprit. Temple e ɖo ná lɛ wǔ. Amasin énɛ́ ɔ́, hwɛ ɖésú a ɖo ná lɛ agbaza, bɔ agbaza ná mɛ́. Ée corps ɖo sɛ́n ɔ́, esprit ɔ́ sɛ́n ɔ́, corps sɛ́n mɛ ɔ́ nɔ wǔ. Un esprit sain. Dín hwɛ lɛ sɛ́n tó bɔ a ka ɖo blúju mɛ. Agbaza ka nyí agbaza blúju. Agbaza énɛ́ ɔ́, é wǎnhwɛ́n wɛ. Agbaza énɛ́ ɔ́, é lɛ wǔ bó mɛ́ ǎ. É ɖo adǔngbó mɛ, é ɖo agɔ mɛ. Bɔ a ɖɔ mì lɛ fá, a lɛ fá tí ǎ. Parce que fá ko nyí entité, bó ko nyí esprit. Bɔ agbaza e è lɛ esprit ɔ́, è nǎ lɛ agbaza. Hǔn è lɛ fá towe ɔ́, hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ a nǎ byɔ́ kpá mɛ, bó ná lɛ amasin ɔ́. È sixú lɛ fá towe, bó sɛ́ amasin e lɛ fá ná dó bɔ a nǎ lɛ. Énɛ́, xwewúlí lɛ́ɛ ka nyí nǔ, bɔ égbé din ɔ́, mǐ ɖɔ mɛ bǐ sixú yi fá ǎ. Ɖó tomɛ mǐ ɖe ɔ́ ná acɛ ɖɔ mɛ jí nǔɖé jló mɛ ɖe ɔ́, é ní xwedó bó sɛn. Nǔnywɛ́ ka ɖɔ mɛ jí, gbɛ ní ɖɔ mɛ jí, nǔ e ka nyí nǔ bó hwlɛ́n togán, nǔ énɛ́ nyí nǔ bónú è ɖi xɛsi ná ǎ. Má ma nú nǔ ɖo ganjí ɔ́ nyí ɔ́, ɖěe un wá xɔsá fí din ɔ́, ati cadreur wɛ a, ati technicien wɛ a, ati monteur, mɛ bǐ ná ɖó fá. Mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖó ná ɖó fá, ɖó nǔ énɛ́ nyí nǔ, bɔ è hɔn yi gběgbeɖé kpɔ́n ǎ. A kpɔ́n égbé din ɔ́, mɛ gěgé nɔ yi fá bó nɔ jó bokɔ́ nɔ xwé. Là, et les cadreurs et le réalisateur, tout le monde en rit, hein. Oui, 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 oui. Et je prends l'engagement et que de Mawu bló ǎ. Je prends la main sur le cœur, l'engagement, bɔ mɛ bǐ ná ɖó. De les initier tous. Oui, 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 oui. Ɖó nǔ ma hɔn yi gběgbeɖé kpɔ́n. En tout cas, nyɛ ɔ́ nyɛ mɔ ɖagbe ɖ'é mɛ. Xwé xwé nyɛ tɛ fá, xwé ɖé xwé nyɛ xɔ mɔ̌to e tɔn Audi nukɔntɔn. Un ka xɔ vélo kpɔ́n ǎ. Basikulu, un xɔ kpɔ́n ǎ. J'ai été baptisé, communié, confirmé, engagé par le père Vilassa. Wow. Paix à son âme, lui. Égbé xɔmɛ, le temps y. Je suis un simple enfant de chœur, hein. Bó ko servi ɖo gbɛgbó ɖo fí. Mais il est aussi le père Vilassa. Paix sur lui. Égbé xɔmɛ ɔ́, un ka mɔ ali ce ɔ́, bɔ ali énɛ́ ɔ́ zɔ́n égbé ɔ́, nyɛ mɔ gbɛ víví. Ɖó nǔɖé ná jɛ xwe 3 mɛ égbé ɔ́, Fáko ɖɔ nú mì. Nǔɖé ná jɛ ɖo xwe 10 mɛ ɔ́, Fáko ɖɔ nú mì. Azinkpo jí nyɛ ɖe égbé din ɔ́, Fá ɖɔ mɛ jí xwe tɔn su ɔ́, a nǎ nɔ azinkpo jí. A mɔ nǔ jɛ mɛ ǎ é? Ɖó hwenu nyɛ ko yi tɛ fá, gbégbé nyɛ tɛ fá gbeɖégbé ɔ́, mɛ zɔn bǐ é cí te. Gbégbé nyɛ tɛ fá gbeɖégbé ɔ́, jǐ wlí bó ji bó ja, bɔ un kpo ɖo zǔn jí. Bɔ bokɔ́nɔ e wá fá tɛ mì gbé ɔ́, bokɔ́nɔ lɛ́ɛ bǐ cí te byɔ́ xwé gbe. Et c'est à 11 heures du matin é wɛ jǐ ɔ́ kɛn, bɔ yě bɛ́ zǔn nú mì. Hǔn vǐ ɖé ná nyí axɔ́sú bó nyí toxɔ́sú ɔ́, Fá nɔ ɖɔ. A nɔ mɔ jɛ mɛ ǎ é? Nǔɖé ná jɛ ɖo xwe 3 mɛ lě hwenu ɔ́, bónú a gǎn jɛ Fá wú, bónú a nɔ kan fúnfɔ́n bɛ́ nú hwiɖée jɛ́n wɛ ɔ́, lan ná wlí we kplakpla mɔ̌ ǎ. Nǔɖé ka ná jɛ akɔ́n towe jí vawun mɔ̌ ǎ. Nǔɖé ka ná wlí we ɖu mɔ̌ ǎ. Ɖó é nɔ prévenir mɛ, é nɔ xlɛ́ ali mɛ. Có nǎ wá fí din ɔ́, Monsieur Dalmeda, un kan kpɔ́n ɖɔ dutɛ́ jí un ka ja fí dó. Fí e un xweyǐgbe ɔ́, un yi bó yi ɖɔ xó bɔ ɖagbe tín bɔ kúgbá zɔn gbó hɛn gbó fwe gbó bɔ nǔ un ka ɖɔ gbɛ bónú fí ɔ́, tó ná se bɔ é ná hɛn ayi wú bɔ nǔ ka ná tín bɔ ɖagbe ná tɔ́n ɖ'é mɛ a jí bɔ Fá ɖɔ xo nú mì. A ma yá ylɔ́ mì din ɔ́, ná ɖɔ kɛnklɛ́n ɖó un ján kpɛɖé. É ka lin mɛ, sín hwenu un ɖo ylɔ́ é nɔ ylɔ́. Ali ɔ́ hun hwenɛ́nu ǎ. Bó ɖo wezun kán wɛ ɔ́. Fá ná ali mì ǎ wɛ. Kan xwé tɔn byɔ́. É ná ali mì égbé din ɔ́, a mɔ mì. Lě e ɖe gbɔn ɔ́ nɛ́. Ée a xwe kplé ɔ́, a nyí ɖó vo jí, a ja nǔ ɖěbǔ wa gbé, a ja asi ná da gbé, a ja asú ná da gbé, a ná yi jlá xɔ mɔ̌to yǎyá ná kan fán tɔn. Bónú kwɛ́ ná mɔ nɛ́ bɔ mɔ̌to wɛ jló hwɛ. Bɔ é xɔ Avalon. Bɔ é jó e ganjí bɔ é xɔ Avalon ɔ́, ɖó sunzán 3 wá sín tán bó kú. Mɔ̌to bló tonneau. Bɔ a hwenu xɔ́ntɔn towe bɔ é yɛ gbɛ ɖu gbé ɔ́, mɔ̌to bló tonneau. Xɔ́ntɔn kú, mɔ̌to gba. Avalon a xɔ din a? Nyɔ̌nu ɔ́ nɛ́ nyɔ́ nukún towe mɛ nɛ́. Bɔ a mɔ mɛ jí yɛn, lě nyɔ̌nu lɔ é ɖe gbɔn din bó ɖe mɛ ganjí bó dɔn dɔn lɔ din ɔ́, ma da ɖó nǔ ɖě ná nyɔ́ ǎ. Énɛ́ a da nɛ́ ǎ é? A bló xwe 3 din a? Ɖó Fá ɖɔ mɛ jí, nú nǔɖé ná jɛ xwe 3 lě hwenu ɔ́, mì ná ɖɔ nú mɛ. Nyɔ̌nu nɛ́ dɔn dɔn nɛ́, a ka sɔ́ kpé bó hɛn xɔ towe mɛ din a? Hǔn nǔ ɖěbǔ e gbɛtɔ́ ná wa ɖo gbɛ gbó ɖo fí ɔ́, nɔ wa yɛhwenú gbɔn ɖěbǔ, kɛnklɛ́n nɔ yi kanbyɔ́ bó ka kan ɖo mɛ e se Fá gɔ́n. Ɖó nǔ e zɔ́n bɔ mɛ gěgé lɛ́ɛ sinsɛn byɔ́ ɔ́ nɛ́, ɖó hwenu e yi Fá gbé ɔ́, è sɔ́ nɔ se ɖagbe tɔn ɔ́ ǎ. Fá nɔ kan aga ǎ, Fá nɔ kan nyɔ̌nu lɛ́ɛ aga ǎ. Nú a yi bokɔ́nɔ kan nyɔ̌nu lɛ́ɛ aga nú we hǔn, é tí se Fá ǎ. Fá nɔ kan ajotɔ́ ǎ. Fá des principes qui arrière la corporation, qui arrière la sentence même du Fa. Gbeɖiɖe Fá tɔn ɔ́, nǔxógbe énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖiɖɔ wɛ zɔ́n bɔ Fá, è mɔ ɖɔ mɛ jí é kún ɖɔ nǔgbó, é nyí politique sín nǔ, é nyí awo sín nǔ. Fá nɔ kan aga ǎ. Nyɛ ko se dugbe ɖé din bɔ Fá ɖɔ nyɔ̌nu yɛ a dó afɔ gbe. Mais c'est comme vous l'avez énuméré tout à l'heure. Lě e Fá ɖɔ gbɔn wá wá tínmɛ nú we. Voilà. Fá nɔ kan azětɔ́ ǎ. Fá nɔ kan azětɔ́ ǎ. Et par quelle manière il s'exprime ? Énɛ́. Wɛ mɛ nǔ kan gbé. Bɔ a ɖɔ mɛ ɔ́ ko ɖo nɔ tɔn ɖo azě. Fá ɖɔ mɔ̌ a? Du ɖě tɛ́ ɖɔ mɔ̌? Nyɔ̌nu e aga lɛ́ɛ wɛ, fá ɖě tɛ́ ɖɔ mɔ̌? Nya lɔ ajotɔ́ nyí we, fá ɖě tɛ́ ɖɔ mɔ̌? Fá ɖě nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Gbe fá sa e ɔ́, mɛ ɔ́ ko tunwun mɛ jí gbe énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ xó ɔ́ ɖe. Títá klɛ bɔ mǐ zé gǔdáflígbe. Cóbɔ é kan nǔ ɖagbe kɛ́ɖɛ́, bó kan nǔ ɖagbe ɖagbe tɛnmɛ tɛnmɛ, bó ka sa gbe ɖokpó ɖo fínɛ́, bó ɖo ahwan fú ɖo asúxwé, bó ka yi dé ɖo xɔnɔ gɔ́n, bó é ɖɔ mɔ̌ kpowun ɔ́, mɛ e awǒfá tún ná nú vlafɔ nú nǔɖé wɛ é sú ko wá a? Ahwan kú ɖo asúxwé, bó ka yi dé ɖo xɔnɔ gɔ́n. Ntɛ́ ɖe wɛ mɔ̌ nɛ́? La femme mariée, elle est bien mariée, mais elle est allée. La femme semblant morte, oui, se retrouve chez son amant. Voilà. É ɖo asúxwé, oui, bó ka ɖó xɔnɔ. Oui. Dieu, bó ka ɖɔ ko é dó afɔ gbé a? C'est le fa. Bó ka ɖɔ é dó afɔ gbé. C'est le fa qui l'a dit. C'est ça. Voilà la théorie du fa. Donc c'est par cette manière-là que le fa parle. C'est ça. Incontestablement. Mais ká hɛn tɔn nu bo ka ɖo azě fínɛ́. Fá ɖě ɖɔ mɔ̌ ǎ. Ɖó azětɔ́ ɖo hɛ̌n lɛ́ɛ bǐ nu. É má ka ɖe ǎ, sísí tɛ ɖe ǎ. Azětɔ́ ma ɖe ɖo hɛ̌n nu ǎ, sísí ɖe ǎ. Azětɔ́ ɖó ná ɖe. Mǐ ná wá énɛ́ lɛ́ɛ jí bɔ nǎ ɖɔ nú we. Azětɔ́ ɖó ná ɖe, bɔ hɛ̌n ná ɖó sísí. Amlɔ jɛ mɛ ǎ. Moi, je suis pas là pour vous dire des conneries. Tu comprends? Azětɔ́ ɖó ná ɖe ɖo hɛ̌n nu. Et c'est même le socle sur lequel la famille se fonde. C'est l'égrégore dans laquelle même la famille se forme. Bon, hɛ̌nnu nɔ ɖó sísí, hɛ̌nnu nɔ ɖó wi, hɛ̌nnu nɔ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n. Hǔn vǐ lɛ́ɛ bǐ ɖo akɔ mɛ ɔ́, yě ɖó ná ɖó fá. Mɛ e ka ɖo hihɔn nú fá wɛ, mɛ e ɖo lě wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ hwɛ tɔn nɛ́. En grande partie, c'est nous les connaisseurs, c'est nous les sachants, c'est nous qui formons les gens. Ɖó lě e zé nǔ gbɔn mǐ ɖe ɔ́, mɛ lɛ́ɛ sɔ́ si ɖi nǔ ǎ. Alǔmɔjɛ mɛ wɛ. Lě e zé nǔ gbɔn mǐ ɖe ɔ́, mɛ lɛ́ɛ mɔ ɖɔ mɛ jí fá ɖo vo ɖɔ wɛ, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ vo ɖɔ wɛ. Nɛ̌ fá ka ɖɔ mɛ jí? É ɖɔ è mɔ gbɔ̌fún ɖokpó bó gbɔ̌ gban. È mɔ koklófún ɖokpó bó kokló gban. Bó ka mɛ xɔ gbɔ̌ tɛ́nwe wá. Fá byɔ́ gbɔ̌ tɛ́nwe a? Fá adɔgo tɛ́ mɛ ń ɖu gbɔ̌ dó? Hǔn, é cí mɔ̌. Les autres seront pas trop d'accord avec vous, hein. Mais écoutez, je suis pas là pour, non, pour des choses. Je vous dis des choses qui se passent. Le principe même de qui se passe. Et ça fait que nos parents, nos frères et sœurs nous quittent pour dire que nǔ énɛ́ ko mi ɖe ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́, ajɔ sín nǔ wɛ. Nǔ e ko nɛ́ mi ɖe énɛ́ ɔ́, mi dó sín nǔ wɛ. Mɛ ɔ́ ɖó problème. Mɛ ɔ́, é ɖó problème wɛ. La personne a des difficultés, a des soucis. Il est dans les déboires. Et il veut une porte de sortie. Il veut voir un sachant pour le guider. Bɔ a ka zé 500 000 wá. Il va en trouver ça où? Où? Voilà. Dieu t'a donné qui n'a même pas 20 000 sur lui, cette connaissance-là, pour aller à l'aide des gens qui en ont besoin. Nú ka yi kwɛ́ énɛ́ ɔ́, bónú mɛ ma ka ɖó kwɛ́ ǎ, bó ka yi kwɛ́ wá kú ɔ́. C'est sur ta conscience. C'est là où nous devons, Unico Presco, remédier à ce comportement-là pour sauvegarder le patrimoine. Le patrimoine, c'est ça. Má bló mɔ̌ ǎ, mǐ ná ɖo hwɛ dó mɛ lɛ́ɛ mɛ jí, mɛ lɛ́ɛ ɖo amǐsa yi wɛ. Yě ɖo hihɔn nú hwɛndomɛnú ɔ́ wɛ. Yě ɖo nǔ e bló mǐ ka ɖe lɛ́ɛ, ɖó un ɖɔ mǐ, un ɖɔ yě ɔ́, je me suis épargné, moi. Vous voyez? Mais dès que nous aurions à nettoyer l'écurie, mǐ ná mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ tɛ́ngbéjú lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ e tunwun lɛ́ɛ, yě nɛ́. Bɔ è yi yě gɔ́n, yě nɔ mɔ Sami. Hǔn xwewúnú lɛ́ɛ ɔ́, c'est indispensable pour chaque être humain. Nyɔ̌nu, mɛxó, ée hwɛ lɛ́ fá towe ɔ́, é gbló cyɔ́n vǐ towe lɛ́ɛ ǎ mɛ. C'est là j'allais en venir. Sɛkpɔ́ lí hwɛ tɔn, ée hwɛ lɛ́. Vǐ towe lɛ́ɛ ɖó sɛ́ yětɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó. Oui. Qui n'est pas le tien. Le tien. Fí e a byɔ́ xwé e nyí tɔn gbe din ɔ́, vǐ ɖě sɔ́ ɖe din, bó gɔn fá ma ɖó ǎ. Vǐ e ji égbé ɔ́, gbegbe da nɔ tɔn wɛ kan fá cóbó da nɔ tɔn. Xo kɛn byɔ́ xo tɔn mɛ ɔ́, sunzán atɔn è nǎ kan adɔgo fá tɔn. Ée kan adɔgo fá tɔn ɔ́, é wá gbɛ ɔ́, sunzán atɔn ɔ́, è wǎ sɛ́n fá n'i. Bɔ é wá nɔ jí, é ɖó nǔnywɛ́xwe ɔ́ ná tɛ fá. Alǒ jɛ ya, mon aîné, c'est en classe de cinquième que moi je l'ai, un pɛ fá zun, bó tɛ gbádùn ɖokpó ma sɛ. Vǐ e nyɛ ji ɔ́ bǐ, nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu e un ɖó ɔ́ bǐ, ɖě ɖe din káká jɛ vǐ e ji sɔ wá yi é, é ná ɖó fá ɖó hwe énɛ́ nu ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ hɛ̌nnu énɛ́ ɔ́ nɔ lí do. È ka yí fá bó lí glɔ́ yí fá ǎ. È ka yí fá bó bɛ́ dó ká mɛ, é wɛ nyí fá ǎ. È yí fá bó bɛ́ dó armoire mɛ, é wɛ nyí fá ǎ. Fá ɖě tíin bɔ ajakanɔ lɛ́ɛ bɛ́. Fá nɛ́ ǎ. Énɛ́ lɛ́ɛ nyí fá ǎ. Zɔjú nɛ́. A nɔ jɛ mɛ a? Ɖó nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ nɔ mɔ, bɔ é nɔ nyí nǔ bó nɔ écœurer. Bɔ nú è nɔ kpɔ́n ɖɔ boyikɔ́nɔ ɔ́ jɛ́n wɛ mɛ ɔ́ nyí, è ɖɔ boyikɔ́ ɖɔ mɛ. Puisque tous les mots employés par le fa bǐ wɛ nɔ ɖɔ xó. Bǐ, è ɖɔ boyikɔ́, yi gbɛ́, c'est-à-dire va refuser. Nǔɖé jɔ dɔ̌n nɛ́ wɛ ɔ́, yi bo yi gbɛ́ ɖɔ é kún nyɔ́ ó. Boyikɔ́. Boyikɔ́. Ouais. Écoutez, nɛ̌ mɛ ɔ́ ka xwe fá tɛ́ gbé, bó ko sɛn fá, bó mɔ ablagbídí yɛkú, ɖó fá énɛ́ ɔ́ nyɔ́ bó ɖɔ è tɛ fá énɛ́ ɔ́ ɖagbe ɖo tíin ɔ́, è nǎ yí fá e è sɛn énɛ́ ɔ́, bó kplá ɛ yi zun, bɔ é sɔ́ tɛ fá ǎ, bɔ è wún fá alɔwegɔ́ n'i. Ɖo anagótó mɛ nyɛ mɔ kpɔ́n ǎ. Sans les rituels nécessaires. Nyɛ mɔ ɖo anagótó mɛ kpɔ́n ǎ. Mɛ e ko yi fá, é ko sɛn fá, bɔ è nǎ kplá ɛ yi zun, bó ná sɔ́ fá sínsɛ́n alɔ ɖokpó ɔ́, bó sɔ́ yí húzú ǎ, bó wá yí sɛ́n wegɔ́ gɔ́ n'i. Anagótó mɛ ɔ́, bɛ́ sín Ifɛ́ Ilé káká bó wá Danmɛ, bó wá fí e mǐ ko nɔ tɛ gbádú ɖe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nyɛ ko mɔ mɔ̌ ɖé bɔ é gbɛtɛ́ gbɔn. Mɛ énɛ́ ɔ́, bokɔ́nɔ bló gbɛ mɛ ɔ́ tɔn ɖó wɛ a kabǐ é hɛn gbɛ tɔn gúdú? É hɛn mɛ sín gbɛ gúdú. Voilà les vices que nous devons naturellement bannir. Ma bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ǎ. On va maintes fois expliquer le fa, parler du fa, mais les gens ne vont pas nous croire. Parce que comportement frise. Hǔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ mɛ jí súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɔ́, ényí boyikɔ́nɔ lɛ́ɛ, babaláwo lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e jɛ xá wɛ mǐ ɖó ná bló, bɔ mɛ lɛ́ɛ ná mɔ ɖagbe nǔ ɔ́ tɔn, bó mɔ ɖɔ á, è xwedó nǔ élɔ́, è nɔ bú ǎ mɛ. Vraiment, tout de suite, n'avions pas voulu vous finir avec ça, parce que d'abord, quand on parle de fa avec vous, c'est toute une éternité, hein. Ouais. Vraiment, et nous vous en remercions pour l'éclaircissement, la lumière que vous nous avez apportée à nous, et qui sommes vos vis-à-vis déjà, et aux chers internautes, nous vous en remercions. Et nous n'allons pas quitter ce plateau sans annoncer, puisque nous avions parlé de fa, sans annoncer un événement capital qui se déroulera le samedi prochain, c'est-à-dire le samedi 5 prochain, au Rôle des Arts, la salle polyvalente, c'est-à-dire le Tofa 2021, qui est organisé par certains groupements que l'on connaît déjà, l'association béninoise de Tofa, l'association Bénin Tofa du moins, c'est l'association des Fagbassa et Bokonon du Bénin, en collaboration avec l'Authentique et Universel Ordre de la Reine Mère Honor, et c'est pour le samedi. Et ils invitent, ils passent par la voie de Au cœur de mystère pour inviter les hauts dignitaires et les Bokonon et tous les sages. Et ils demandent à la population, compte tenu de, comment on appelle, de ce qui se passe aujourd'hui sur le Covid et sur la Covid et autres là, que les concitoyens n'ont qu'à rester à la maison et d'être à l'écoute et que le signe sorti leur sera révélé et tout un chacun des hauts dignitaires auront le temps d'interpréter ça, et chacun dans leur congrégation différente. Et merci Da pour votre passage et vraiment, c'est un plaisir. C'est un plaisir qui est partagé. Chers fidèles amis internautes et télé spirituelle et radio spirituelle, merci de nous avoir suivis. C'était bien sûr Da Somadje Weyi et c'était sur la question de la purification. Quel ordre donne le Fa ? C'est-à-dire quel rituel de fin d'année selon le Fa, quelles sont les prescriptions ou les principes, les recommandations données par le Fa. Et on a eu ce que nous voulons et vraiment ça ne nous suffit même pas, mais ce n'est que partie remise. Et merci à vous et d'ici à là, portez-vous bien. Agréable week-end à vous. Ciao, ciao. Hey.